Bonswar, se avek enn gran plezir ki zordi mo pe akeyir ou dan kad premie randevou OPR. Sa randevou OPR la, li premie randevou virtiel ki nou pe gagne pou asir kontak avek tou bann Rodrige, pou ki bann Rodrige kone ki OPR pe fer ek pou fer pou lavenir Rodrig, pou zot gagn bann linformasion ki bizin, e sirtou osi pou permet zot interagir avek nou, et an kontak avek nou, pou ki zisteman nou met an valer nou parti, nou fer an sort ki dimoun swiv OPR. Deziem evennman ki reyini nou zordi dan nou premie randevou OPR, se lansman platform I Love OPR. Se enn platform nimerik ki OPR pe lanse zordi, 18 zanvie zisteman, pou fer an sort ki tou bann proze, bann valer, mision ek vizion OPR, li aksesib a tou dimoun. Pou ki tou dimoun konpran ki ete OPR, depi 45 an, plis ki 45 an, kouma nou pe aport le devlopman, e biensir pou montre kouma lapopilasion, ansam avek nou parti, nou pe vreman antam le devlopman dan enn Rodrig otonom. Sinon, dan trwaziem parti randevou OPR, nou ena enn gran lazwa pou akeyir Franchette Gaspard Pierre-Louis, ki zordi pou koz enn dosie bien inportan, enn dosie tre serye, setadir dosie rapatriman. Alor, mo pas zot laparol, Franchette Gaspard Pierre-Louis. Depi mars 2021, kan inn ena lanons bann ka Covid dan popilasion dan Moris, sef komiser ti diskit ek Premie Minis pou ki bann vol komersial arete lor Rodrig, parski nou ti touzour anvi protez Rodrig kont sa viris la, pou ki sa viris la pa rant dan popilasion. E la, nou ti osi kone ki ti ena boukou bann dimoun, bann Rodrige ki dan Moris, ki ti deza ena zot biye pou retourne e ki ti bizin retourn Rodrig. E biensir, sef komiser finn diskite toutswit pou ki nou koumans gagn bann vol rapatriman, parey kouma nou ti fer an 2020, pou ki sa bann Rodrige ki bloke dan Moris, ki ena zot biye, zot kapav retourne. E se koumsa ki nou finn fer an 2021, depi mars ziska desam, 25 vol rapatriman, kot inn amenn bann par milie de Rodrige ki finn retourne dan Rodrig. E biensir, touzour dan sa sousi ki nou protez Rodrig, nou finn asire ki, kan nou koz vol rapatriman, ena osi karantenn avek. Apre, nou'nn trouve osi ki an desam, li inportan ki nou pas a enn lot etap. Se la kot, touzour, sef komiser inn negosie, apre ki Konsey Exekitif inn diskite, nou'nn trouve ki, parski sitiasion Moris pa pe tro ameliore, li inportan ki nou fer bann dimoun vinn dan Rodrig, me sirtou ki nou kontigne met karantenn. Apartir le 12 zanvie 2022, nou finn koumans ena bann vol komersial, me avek karantenn, dan lide pou limit risk ki koronaviris li rant dan popilasion. E dan enn sousi osi d'asire ki bann dimoun ki kapav ena mwins de reveni, sa vol komersial avek karantenn pa anpes zot retourn Rodrig, le Konsey Exekitif, sou direksion sef komiser, nou finn pran bann desizion pou ki nou pey karantenn pou plizier kategori de bann dimoun. Nou trouve, par exanp, ki bann pasian ki akonpagn zot, bann pasian ki al a Moris e ki akonpagne par enn paran, zot se bann premie dimoun ki bizin benefisie de bann retour avek karantenn peye par gouvernman. Nou finn trouve osi ki si nou ena enn personn aze, enn vie dimoun ki al a Moris, oubien enn dimoun ki gagn pansion sosial, ki gagn enn pansion nef, li osi, li kapav gagn difikilte pou pey fre karantenn, e se la kot Lasanble Rezional pey fre karantenn pou sa bann dimoun la. Nou'nn osi trouve ki nou ena boukou bann zenn etidian ki zot letid inn pas an lign, online, kouma nou dir dan Moris, e ki zot ti anvi retourn dan Rodrig. Donk, nou finn pran desizion osi pou ki zot osi, zot egzante de peyman de karantenn, setadir se gouvernman rezional ki pey fre karantenn pou bann etidian. E anplis, parski nou ena anvi asire ki boukou plis dimoun ki bizin rantre sorti Moris, zot retourne, nou finn pran desizion ki bann dimoun ki vinn dan bann fami kot zot reveni familial mwins ki 30 000 roupi, sa osi gouvernman rezional nou pey zot karantenn a 100 %. E pou ki bann dimoun kapav benefisie sa bann sibvansion oubien bann led pou karantenn, ena enn platform ki nou'nn met an plas, e bann dimoun, dayer nou'nn fer enn kominike radio, zot ena bann linformasion kouma zot fer pou zot kapav benefisie sa egzanpsion de karantenn. E la nou kontan ki dan vol ki pou arive dan lasemenn ki pe vini, ena de vol, nou ena le vol du 21 janvier, nou ena 23 pasaze ki pe vini e ki egzanpte du karantenn, du peyman de karantenn, setadir kot Lasanble Rezional pe pey sa pou zot totalman, e lor vol du 23 janvier, nou ena 18 pasaze ki'nn fini fer tou prosedir e ki Lasanble Rezional pou pey zot karantenn. Donk, pou ena osi dot vol, parski nou ena de vol par semenn, e biensir, bann mem kondision pou aplike, e bann dimoun ki tom dan bann group de personn ki pou egzanpte de freyman de karantenn, zot kapav fer zot bann prosedir e zot pou pran lavantaz. Sete enn plezir zordi retrouv zot lor nou lemision Randevou OPR. Mo donn zot randevou pou konferans de pres OPR demin pou zot gagn ankor plis nouvel OPR e ki nou al avanse ansam. Pa bliye, le 13 fevriye, kan ou al vote, vot trwa labouzi. Mersi.